Планированный пожар, даже люди видели. Подожгли. Мен қаладықтерім бәрін алып шығып атым, а мейсалармен мен айқасып әрей шықтым. Мені ұрыпта жіберді. Халықтың көз жасы жібермейді, қарап отырмаймыз. Базарға барғым келмейді. Шолпан, қинама, сен сенбе, сен мейлі, менің базарға барғым келмейді. Базардан не көрем, қазақты көрем, қазақты көріп, азапты көрем. Дорба сүйреткендер де қазағым, арба сүйреткендер де қазағым, құлап жатқандар да қазағым, жылап жатқандар да қазағым, сұрап жатқандар да қазағым, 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 азабым. Шолпан қинама, сен сенбе, сен мейлі, менің базарға барғым келмейді, қазақтың азабын көргім келмейді. Thank you.